babe belapha ke ngaphakathi. Makazi yena kucaba uwele apha ngasemnyango apha edining room. Ubongeka lona ulingana nam una-35 uwele epasejini. Abantwana bona basesezibhedini, omnye ukwenye ibhedi, omnye ukwenye ibhedi. UNkosi uKhawulela wamabele asembuthweni kulo mhlaba kaKhawulela eChisirha. Namhlanje sisizwe sithokombisile, sijongisa umetyiswa ezantsi ngesithwakumbe esehle kumzi wakwaNtshabasa ematolweni, apho sithe xa sivuka ngoLwesithathu savuka neendaba ezimbi ezingemkelekanga, oba usapho lonke lalapha kwaNtshabasa aluvukanga. Kwenziwe ke unako kwabizwa amapolisa oba kungenwe ngaphakathi kujongwe. Xa kufikwa ngaphakathi bonke enyanisweni abasekho kweli phakathi. Aze ke nyani ubhutimeli bakho uba ezokroba ndilihleli ke mntakapha ekhaya apha phandle, akade abuye naye ubhutimeli bakho. Xa ndiphuma ndijonga ngoku noba emveni kwemizuzu eyi-5 okanye eyi-10, xa ndiphuma ndijonga sokukho ke ngoku abantu abangootata notata lo wase-next door. Xa ndibafunda apha ebusweni, ikhona nje into engahambi kakuhle, noxa bengathethi bona ikhona into engahambi kakuhle. So wonke umzi uswelekile wonke ngendlela esingayaziyo ukuthi benzeke ntoni ebudeni bobusuku, yintoni eye yabahlasela ebusuku. NguThixo yedwa yaziyo, nathi sinee-questions esingakwazi uziphendula. NguThixo yedwa obonileyo uba kwenzeke ntoni. Wathi Dabawo kukho isehlo esihlileyo apha. Qonda sisehlo santoni navuyelwa esi? Qonda mosito xa kuhleka into apho, into oqala ungifowunela ngubulelo, ndifowunele nangubongeka. Sokuphele ngafowuni ndithi hayi phofu, ndithi kuvuyela hayi phofu akanawukwazi athi ubongeka uswelekile naye. Yho hayi ke ndingumntu wesifuba, ndiqine ke ngoku ndingakwazi nothetha. Ndithi uLesedi nalo mntana ade bonke Dabawo baswelekile. Qonda hayi ke ngoku andiyazi uba mandithini na, ndingumntu wesifuba masindivele sithi ndiqike ngoku ndingakwazi uthetha. Ndihlala andiyeke kuvuyelwa, ndiphinde ndifowune ngomso ke ngokuba izolo kandixelele kakuhle kuvuyelwa, kandixelele kakuhle. Qonda hayi ke umzi kaMabhruku uphelile. Ngokwenene kuSisiNoseko ebehlala nabantwana bakhe, i-age yakhe iyi-62 years, ehlala nentombi yakhe uBongeka ena-35 years, ehlala nabazukulwana bakhe ababini. Lo una-7 years ngumntakaBongeka, lo una-2 years ngumntakaSindiswa. USindiswa yena ongasekhoyo owathi wasweleka 2022 eFort Hare esenza idigri yakhe kunyaka wesi-4, wasweleka ngendlela esingayaziyo ke kuba zange agule apha eFort Hare, zange siyazi ukuthi uswelekiswe yintoni. Ngokwenene ke basishiye bonke apha ekhaya, akekho omnye umntu oshiyekileyo because umyeni wakhe wasweleka. Udade bobhuti lo ubhuti Mabhruku engumyeni wakhe, uSisibhebsu uhlala eMonti, wendela eMonti eMdantsane eNu9. Omnye udade wakhe omncinci uSisiRoku uhlala kokwabo ezantsi apha elalini. So apha ekhaya bebehlala bodwa. Apha ke kusematolweni kaNtsabase, umama ayawalapha ezalwa kaMarhashula ke yena ke apha ngaphambili ekhaya. So wonke umzi uswelekile wonke ngendlela esingayaziyo ukuthi benzeke ntoni ebudeni bobusuku, yintoni eye yabahlasela. Imeko ke yeli khaya ngoku isibeka kwinto ethi ikhaya livaliwe, akukho mntu kwaye akukho noba singabuza kubani oba bekwenzeke ntoni, bekuqalele phi. Kodwa ke njengenkosi yendawo, elam igxadu ndilithathile lothetha nenkulumbuso yephondo, ndiyazisa ngesithwakumbe. U-MEC wephondo uMama uFanta kwa-Social Development ndimazisile ngesi sithwakumbe. Umasipala wendawo ndimazisile okokuba sikule meko inje. Sicela ke nakumasipala wengingqi naye njengoba sendimazisile oba xa imeko inje ayiseyo yakwaNtshabasa kodwa yimeko yesizwe
yimeko karhulumente ngokubanzi. Siyacela ke bantakwethu, akukho bheka ndawo, oba namphina umntu onento angayiphosa. Siyanqwenela uba makuphoseke ukuze kukwazeke oba kungcwabeke